Ang tele Kchusoyang Isor no khakchangmo yaphaih ou, bo somoi bai jora kaham nung thoimo panda wo. Are mi Kchusoyang Isor mmung se chimari bai brom mai plai tong thou. Tini bo bai khe Isor ni kautma salaima, are hing ye ang kauma la tongmo le, Solomon ni kuarenouh le Jisu Khristo ni mari se, hingmo ni kautma se. Solomon ni temple le Jisu Khristo ni prophecy se. Abo ni kautma no phai di chung Bible ni deing yo chung nailai na. Kesni point no tui ye chung salai na. Abo Raja Solomon ni kuarenouh le Jisu Khristo ni mari ongmo no chung nuhkhouh ou. Phai di abo kesni point no tui ye saya khon skang wo, tini chung bo no silaigra na. Nai di, abo Solomon raja kuarenouh tangmo le, bini mpha Dayud raja se pah abo kuarenouh ni design, abo kuarenouh ni blueprint, kuarenouh ni nuhsa bondi le pah abo raja Dayud se snam bi khuinang ou. Abo snam paimo no se raja Solomon le abo no tang snam ou. Bodei khe chung Bible chung nuh ou. Abo kautma le tei mai sing khe, kehama jati kautma ni songkol pheh ni tangbama, aro chung pore khe mai ou, raja Dayud se pah zai khe khuinang pai ou. Abo thaohphi ye te krungha maiphi ou, keha jati kautma ni songkol pheh chaih ni tang chisama ni ching yo chung tang skuhma jora pore khe chung mai ou. Abo kuarenouh ni blueprint le raja Dayud se pah zai khe khuinang pai ou. Nai di, raja Dayud zai khemo pho Kchusoyang Isor bai khe ye sirimo ni deing se bung pho pah zai khe ou. Kchusoyang Isor se pah design bre khe nai, raja Dayud no sakhouh khnari ou. Abo no se bini bsala Solomon no bung sai khuinang ou. Yar mi chung sima le, ro, abo kuarenouh ni design le brekhe ha sing khe, abo kuarenouh ni design le bsa goba go bom tongmo ni design khe se raja Dayud le pah zai khe khuinang ou. Raja Dayud le zai khe khuinang ou, bsa goba go ni bom tongmo khe se abo kuarenouh ni design le khe khuinang ou. Abo le tma hing sing khe, keha prophecy tong se. Jakob prophecy khe khuinangmo se. Abo kautma ro bo mai hing sing khe, Yarung songkul ni skuh ni tang skuh wo chung pore na. Jihuda le bsa goba go bsa sei, are bsa nung le chá ou, soi yagmo moi no khablah khablah khe. Bung bom khlai ou, bung kongkhlai ou, bsa goba go chla dei, bsa goba go broi dei, sbo le bung no skaoh rao tong. Nai di ro. Bo prophecy le Jakob khemo se bini bsa rao bo panda wo. Bini bsala takhu chingnoi bo panda wo bung keha keha khe bung thoi ni skang wo, abo bini bsa rao bo panda wo bung buskang kautma no sasao khuinangmo kautma se. Jihuda no pah tui bung sa ou, Jihuda le bsa goba go bsa sei sa ou. Jihuda le, Jihuda ni deing yo se bsa goba go bsa bahcha nai. Abo le tma hing sing khe, Mesia ni kautma no sa tong se. Bsa goba go dei khe phainang, bsa goba dei khe khorang nang, bsa goba dei khe muhkhang nang. Nai di ro chung mai ou, bung moi soihchamo no keha pho skaoh rao mai ni kroi se. Bodei khe se Mesia ni phaing, Mesia ni brom le tongnai se. Are hing ye, Jakob le bini bsa rao no tei bung prophecy khe khuinang ou. Jihuda panchi di se achai nai hing ye. Nai di chung abo dei no chung nuh ou, Jisu Khristo no le bsa goba go khe no chung mai ou. Jihuda panji ni bsa goba go khe no chung mai ou. Abo kautma le bro mai sing khe, Khruhsmlamo bsong songbama ni tangbama wo chung pore khe mai ou. Are ong khe, abo houhgra rao bsing ni keha ang no sa ha, Taka di, nai di, Jihuda panji ni bsa goba go, abo Dayud ni butli le, bung abo boibdol ni silphungma krungsnima no khusamaimo dei hing ye joto no mchempai ha. Nai di ro chung kma nuh tong. Boro chung nuh ou, Jihuda panji ni bsa goba go hing ou. Akhe Dayud ni butli hing ou. Nai di, bo silphung kesnima no khusamai nai le sbo hing sing khe, Jisu Khristo se khusamai ou. Ro chung nuh ou bo, Johon tamo ni kautma se, silphung kesnima no keha khusamai ni kroi ong thanng ou. Himba sbo khusamai sing khe, abo Jihuda panji ni bsa goba go, akhe Dayud ni butli. Bo le Mesia ni kautma se, ba Jisu Khristo ni kautma no tui ye samo ni kautma. Yar mi chung nuhkhouh ha, tini Jisu Khristo no le bsa goba go pho sule ou. Bera bsa pho no sule ou, akhe bsa goba pho sule ou. Nai di, abo dei khe, Mesia le bsa goba go ni muhkhang dei, bsa goba go dei khe se ong nai. Aro panda se tini, Dayud raja le abo kuarenouh ni design no, Mesia ni design khe, Mesia ni prophecy, machine ni mari khe snam ye khuinang ou. Bsa gobo gobom tongmo khe. Yar mi chung nuhkhouhmai ou, bo kuarenouh nuh le, Jisu Khristo ni mari khe chung nuhkhouh ou. Aro no Jisu Khristo pho bung purthimbi tongnang phuh wo bodei khe kau sa nang ou. Kuarenouh bai khe bung sule sa nang ou sasaoh no. Bung bsaoh no kuarenouh bai khe sule sa nang ou. Abo kautma le ro mai ya sing khe, Khupor Kaham Johon song 2ma ni tang 19 ni ching yo chung pore na, tang 21 jora wo. Jisu kau phere ye sa ha, Nrao bo kuarenouh no sphái di, ang saltham ni bsing yo abo no bahchari phi nai. Akhe Jihudi rao saphi ha, Bo kuarenouh tangpai ni bosi kurnoi bosi douh nang ha, boro de nung saltham ni bsing yo bahchari phi nai? Himba bung le bini bsaoh ni kuarenouh ni kau no se sa ou. Nai di, Jisu Khristo le bung thoi ye uchih bahchamo ni kautma no le bukti bai sulai tong sing khe, Jerusalem kuarenouh bai sulai ou. Jerusalem kuarenouh no ang, nang buphai pho ang tang, saltham ni bsing ang tang snam phi nai. Bung thoi ye bahchamo ni kautma no Jerusalem kuarenouh bai sulai sa tong ou. Nai di, ro Jisu Khristo le, bung thoi ye bahchamo ni kautma no Jona bai pho sulai maimo se. Jona se saltham hortham, ani houhsing tong ye bung se, uchih kthang khe bahcha ou. Bung Jona bai pho sulai samaimo se, bo se sa ya. Mami, kuarenouh bai sulai sa ou. Mami, kuarenouh le bini prophecy ma panda ou. Jisu Khristo ni mari se abo kuarenouh le. Are ma panda se tini bung ro wo kuarenouh bai khe sasaoh no sulai sa ou. Sasaoh no thepha ye sa tong ou. Abo kuarenouh le bini prophecy ma panda no. Phai di taoh le chung, abo kuarenouh le Jisu Khristo ni mari ongma bthaima no chung, kesni point no chung tui ye chung salai na. Kehama point no chung tui ye salai na. Kehama khe, nai di, Jisu Khristo le bodei khe bung kau sa ou, Khupor Kaham Johon, bsong song 14ma ni tang 6ma. Jisu bung no sa ha, Ang no lama, ang no gboima, akhe ang no rangma. Aini deing ong ya khe Apa ni thing yo le thanngmai ya. Nai di Jisu kma sa, Ang no lama, ang no gboima, akhe ang no rangma, hing ye sasaoh no bung sa nari ou. Aini deing ya khe Apa ni thing yo le thanngmai ya. Nai di, bo kautma le bung kma mi ya khe sa mi sing khe, Jerusalem kuarenouh chung naihoihlai na. Nai di, Jerusalem kuarenouh le, theka tham kau. Solomon ni kuarenouh le theka tham kau. Theka ma khe, English bai khe bodei hing ou, outer courtyard. Theka noima khe bo holy place. Theka thamma khe bo holy of holiest hing ou. Ktharther ni ktharther zaga. Bodei khe se theka tham kau. Solomon ni kuarenouh le, ba Jerusalem ni kuarenouh le. Nai di, abo outer courtyard wo hah nai ni panda wo keha doka lama, doka lam tong ou. Abo doka no se lama doka lam hing ou. Aisi yaphang wo Israel rao le abo doka lam no se, lama doka lam, are hing ye brao sa ou. Abo thaohphi ya ye, holy place, abo hahsoing wo keha doka lam tong ou. Abo doka lam no se brao kma hing, gboima doka lam, are hing ye brao mmung khu. Akhe, theka thamma holy of holiest. Aro hahsoing nai panda pho keha di sungding tongmo tong ou. Abo no khe brao kma sa, rangma ni doka lam. Are hing ye Jihudi rao brao sa ye phai ou. Tai si ye phone chi yo brao Jerusalem kuarenouh ni abo doka lam rao no bodei khe se brao sa ye phai ou. Jisu le abo no nai ye se sa tong se. Abo kuarenouh bai khe sasaoh no thepha ye sa tong se, sasaoh no sulai ye sa tong sa ha. Abo, ang no se gboima, ang se lama, ang se rangma. Are ye Jisu Khristo le abo kuarenouh bai khe sasaoh no, abo doka lam bai khe sasaoh no thepha sa tong sa. Aini deing ya khe Apa ni thing yo thanngmai ya. Tai si ya pho nai di, abo doka lam di se Israel rao pho bani pap phem kari khuimai ou. Abo doka lam di hahsoing se. Jisu khe sa ha, nai di, ang se lama, ang se gboima. Aini deing ya khe sorgo gboinaimo hahmaimo lama kroi. Mpha Isor ni thanngmaimo lama kroi. Bodei khe se bung sa ou. Abo thaohphi ya chung nuh ou, Jisu Khristo tre saphi ou, bera rao ni doka le ang se, are sa ou. Khupor Kaham Johon bsong song 10ma ni tang 7ma wo chung pore khe mai ou. Bera rao ni doka le ang se, are. Nai di, aro chung tre thaiha chung siphi na. Jerusalem ni kuarenouh le abo theka tham khui ye tre main doka lam tong ou. Abo kethama doka lam khui ye, tre main keba doka lam tong ou. Abo dei se hahsoing ye Israel rao mungdali rao rao yaphaih ou. Abo main doka lam keba kau. Abo kethama ni khui ye, aro kuarenouh hahsoing nai panda wo, nangthouhmo, keba doka lam kau. Abo keba doka dei se Israel rao hah ou. Nai di, Jisu le kma mi sasa ni doka hing sa tong mi sing khe, tini yo bini bsaoh wo ksa bai khe bung brouh mnusu no tuikhouhmo le, bini thing yo mungba ksa kau, mungba ksa mai ou. Abo le tma tma hing sing khe, yathih kounoi yo ksa ong ou, yak kounoi yo ksa ong ou, akhe mbara wo chausihmo krungha ksa ong ou. Bori khe, mungba zaga wo ksa ongmo ni deing yo se brouh mnusu rao ni pap no bung tuikhouh nang ou. Tei se yaphang wo Israel abo keba doka lam dei brao hahsoing se, brao ni pap khe le karkhui mai ou. Jerusalem mo pore wo hahsoing ye. Abo dei khe se Jisu Khristo bo bini thing yo, bini bsaoh wo keba ksa ong ye se doka phiao ye ri ha. Chung no tuikhouhmo lama phiao ye ri ha. Bodei khe se chung nuh ou, Jerusalem ni doka lam bai mungsa no sule sa tong se. Ani sa bera rao ni doka le hing. Tei se yaphang wo bera bsa saoh kaham rao no Israel rao bo ni pap no panda wo keba doka lam dei se hahsoing ye brao mungdali ri ou. Tei mo se sa Jisu Khristo, ang se bera ni doka le. Are hing sa ou. Are chung siyama le, Jisu le sasa no kuare nouh bai bar bar thephai sui sa tong ou. Rima point no chung tei salai na. Nai di. Jisu Khristo no kros ri pho chung kma no, Jisu Khristo no bsu hung ri ou ne. Bsu ni tong hung ri ou. Chung are chung uaisuh na, tale chung Jerusalem ni kuare no chung nai phira na, Solomon ni kuare no chung nai phira na. Solomon ni kuare ni temple ni bkhrouh thaoh le, nouhkhong le brekhe design khe ya sing khe, abo kuare nouh ni sorok ting ye, nouhkhong ni sorok ting ye, rangzag ni bsu bsu khe se snam yag ou. Mai sing khe, tau rao aro ba ye khi hoih mai yamo dei. Abo bsu bsu khe khepai tong ou, tau rao ba mai yamo dei khe. Aro ba ye khi hoih ya no tau rao. Are panda se aboro rangzag bai, rangzag bai khe snammo bsu bsu khe snampai tong ou. Mami abo kuare nouh le kthar se, tau rao ba ye khi ya no. Yar mi chung sithaima le kma, Jisu no pha bo no abo sor ni bsu hung ri ou. Same abo kuare nouh ni design brekhe ou, Jisu Khristo ni bsaoh pho chung nuh ou. Are ni Jisu Khristo le sa tong, ang se kuare nouh le sa. Are mi chung siyama le, abo kuare nouh le, Jisu Khristo ni mari khe chung mai ou. Kethama point no chung tei chung salai na. Nai di, abo Solomon ni kuare nouh wo mungdali rimo haya le bari ktorma se. Abo mungdali rimo haya wo, msuh souh thammo. Abo khe mjang mjang khe east, south, akhe north. Abo haya ni msuh souh thammo le omor juge ni se hor chung ye tong ou. Abo haya wo, mungdali rimo haya wo. Nai di, Isor kau rimo bthaima se abo. Aokchai bsung 16ma ni tang 13ma chung por khe chung mai ou. Isor kau ri ou. Brekhe kau ri hing sing khe, hor no choungmo kroi ya khe ma toing nai, ma mthoi nai ya. Nai di. Kchusoyang Isor kau ri se abo haya wo, mungdali rimo haya wo, hor choungmo kroi ye ma thanng nai ya. Omoro mthoi ya khe nrao ma toing nai sa ou. Abo dei khe no bo keha miracle se. Tini jesa watoi ktor phai thanng pho abo haya ni msuh souh thammo hor choungmo le jesa wo thoi ya. Akhe masing somoi khe borok rao pho klái ou Jerusalem wo. Arpho thoi ya. Boro khe Bible scholar rao sa ou. Boro khe lih se mthaima. Yar mi abo haya wo se Israel rao thanng ye bani bera rao no brao mungdali thaih ou. Abo ni dei se brao ni pap khe mkar khui mai ou. Tini chung are khe tongmai si nai Jisu Khristo no pho. Nai di, bung pho Calvary cross haya wo bung pho cross rimo le krungtham zaga wo bung no pho khil bo ou. Khil bo ou ne, yak kounoi, akhe yathih kounoi no chro khe thephai ye khil bo ou. Krungtham khil bo ou bung. Same Jisu Khristo pho, tei se yaphang wo abo haya wo krungtham zaga wo hor omor choung ye tongmo dei khe se Jisu Khristo pho bini yak, akhe yakoung khil krungtham bouh bai khe se bung tuikhouh nai ha brouh rao. Tuikhouh nai ha. Bodei khe se chung Jerusalem ni kuare bai, akhe Solomon ni kuare nouh bai khe Jisu Khristo krunglaimo chung nuh ou. Are no sa ou Jisu Khristo le, ang le bo kuare nouh buphai pho saltham sal khe tang snam phi nai se hing ye, sasaoh no kuare nouh bai khe sui ye thepha tong. Tale chung kebroima point no chung nailai na. Nai di, Jisu le kma sa. Khupor kaham Johon bsung 15ma ni 1ma wo kma sa. Jisu le sa ou, ang se grep duk boima le, are sa ou. Ang se grep duk boima le. Nai di, Tangmo panda wo Jisu sasaoh no bede bai khe sulai sa mi sing khe, abo Solomon kuarenouh ni abo thekamima, holy place, aro zaga wo le rangzag ni bede bai khe ye decoration khemo se yamchi rao wo, akhe dokalama rao pho. Dokalam rao pho bede ni design khe se yamchi rao snam. Bodei khe se aro holy place zaga wo le design khe ou. Are ong Jisu khe sa ha, abo bede le gboi so ya, ang se bede gboima le. Ang se bede gboima le. Are hing ye se kuarenouh bai khe sasaoh no thepha thepha sa. Bodei khe chung krunglaimo chung nuh ou. Khe bo point no chung tei salai na. Jisu Khristo le bodei khe sa ou. Khupor kaham Johon sung 6ma ni tang 28 wo chung pore khe chung mai ou. Jisu le bodei khe sa ou, rangma ni ada le ang sei, are sa ou. Rangma ni ada le ang sei. Nai di, bo kautma le bung tma sa mi sing khe bung Jerusalem no hing ye sa tong se. Nai di, abo holy place zaga wo ruti ni dali nouh tong ou, ruti toimo. Abo ruti le Kchusoyang Isor kau rimo se ong aro, ruti aini mmung wo juge ni nrao ano mung dali ri boi yo, nrao ano kuare boi yo nrao abo ruti no nrao ma toi nai. Are ye Kchusoyang Isor kau rimo se, abo ruti khe keksu ka hing khe lachinoi kau. Kchusoyang Isor kau rimo se. Chung pore khe chung mai ou, abo ruti no tui ye chung smai kchamo chung pore lai na, keha chung sinai nangmo mthaima. Hingkhouhmo sung 25 ni tang 29 yo chung pore na. Akhe nung kroi ya khe aini buskang wo aini saohmung ni ruti ma bo nai. Nai di. Kchusoyang Isor le tma kau sa tong Israel no sa khe, akhe nung kroi ya khe aini buskang wo hing sa ou, aini buskang wo aini saohmung ni ruti hing sa ou, nai di Kchusoyang Isor tma kau sa tong. Aini saohmung ni ruti se, abo ruti le aini saohmung ni ruti se. Are ye Kchusoyang sa ou. Are mi se Israel le sa ou, abo ruti le rangma ni ada ni ruti se hing sa ou. Rangma ni ada, abo ruti le rangma ni ada se. Are se Israel rao khathoisa phai ou. Abo ruti le bro ni tuibi yag hing sing khe, abo le Bethlehem chi se tuibi ou. Abo ruti le Bethlehem ni thing yo se snam ye tuibi ou. Mami abo Bethlehem hingmo le kma hing sing khe, chini Kaubru bai le awang ni nouh hing se Bethlehem. Aro ruti se tuibi ou. Aro ruti tuibi se Kchusoyang Isor no baoh ou. Lachinoi kau ruti khe bo. Ladouh ladouh khe brem brem khe jang, abo dali nouh wo, ruti ni dali nouh wo, jang ladouh jang ladouh khe tong ou. Bodei se Kchusoyang Isor no baoh. Nai di chung siyama le, abo ruti no se Israel rao le rangma ni ada hing ou. Akhe abo mangthaoh phi ye, Israel rao tre keha rangma ni ada hing samo pho tong ou, abo khe smai bandari yo manna tong ou. Tei se yaphang Israel rao chá ye ma phaimo manna. Abo no pho brao rangma ni ada hing ou. Bodei khe se brao khathoisa phai ou. Are se Jisu no nai ye sa ha, abo no rangma ni ada manna, abo ruti lachinoi, abo le rangma ni ada so ya, ang se rangma ni ada. Jisu le sa tong se, ang se rangma ni ada. Nai di, Jisu Khristo pho Bethlehem no achai ou. Abo ang para no achai ou. Rangma ni ada ong ya, bung pho bahcha aro no. Bodei khe se krunglaimo chung nuh ou. Jerusalem ni nouh bai khe bung krunglaimo nuh ou. Bung sasaoh no Jerusalem bai khe thepha thepha ye sa tong ou omo no. Ang se rangma ni ada, ang se great duk gboima le. Bodei khe Jisu krunglaimo. Sasaoh bai khe, kore nouh bai khe bung krunglaimo, kautma no bung jugo ni sa ye khnari tong ou. Amo thaoh phi ya chung tre dai na, kedouhma point. Are Jisu le tma sa. Khupor kaham Johon bsung 8 ni tang 12 yo chung pore khe mai ou. Jisu le bodei khe sa ou, Ang no purthimbi ni karanaima. Ang no purthimbi ni karanaima hing sa ou. Jerusalem kore no chung naihoihlai na. Nai di, abo holy place zaga wo, chati nouh, thaisni chati nouh souhmo tong ou. Abo thaisni pratham, abo khe pram pra khe thaisni, kara menorah hing ou abo no. Menorah, chini kau bai khe chati nouh. Abo no se Israel rao le sa ou, Jihudi rao le sa ou, bo se purthimbi ni karanaima le. Abo central lamp. Abo thaisni bsing yo kchama jora no khe brao khe tma sa, Jihudi kau bai khe Sames hing ou. Ma abo ni meaning le tma hing khe sal hing se, karanaima hing se. Abo no khe central lamp pho no hing ou, akhe servant lamp pho se hing ou abo kchama jora no. Abo chati nouh ni abo menorah ni kchama jora no le surveillance pho hing ou, akhe central lamp pho hing ou. Abo no khe samay sing ou brao le. Sal karanaima se. Purthimbi ni karanaima se hing sa ou, nai di. Chung ta sima le kmai sing khe, abo holy place zaga wo, abo menorah tongmo ni, abo zaga ni wang ni design le bekhe snam yag sing khe, nai di chung nuh na, chung nuh rao wo, chung janja nuh rao wo chung wang snammo le, phathar ching yo karamo hahsoingma khe se snam ou. Ne, bo se abo menorah tongmo zaga, holy place ni zaga ni wang le bekhe snam yag sing khe, bsing karamo phathar baihkhouhma khe snammo. Abo wang ni design le nouhsing yo karamo no phathar baihkhouhma khe snammo. Mami, abo menorah ni karamo abo le purthimbi ni karanaima se, are hing se Jihudi rao le khathoi ou. Purthimbi ni karanaima se samay sing ha, sal hing ha. Purthimbi ni karanaima se abo menorah le. Purthimbi ni karanaima se. Are hing Jisu khe sa ha, abo menorah le purthimbi ni karanaima gboi ya, ang se purthimbi ni karanaima le. Ang se. Abo menorah le aini mari se. Are sakhouh tong se, abo le bung sa ou, ang se purthimbi ni karanaima le. Abo kuarenouh no bai khe thepha thepha se juge ni bung sakhouh ye tong. Bodei khe se chung Jisu Khristo no chung nuh ou, bung le omor se abo kuarenouh bai khe thepha ye bung sasaoh no sa nari tong. Mami, abo le bsa goba go dei khe snamo kuarenouh le Jisu Khristo ni mari no, Mesia ni mari no. Are mi se bung no thepha thepha ye sa tong. Akhe chung tre nailai phi na, last point chung nai na, kestima point. Nai di Jisu kma sa, Khupor Kaham Johon bsung 11 ni tang 25 wo chung pore khe mai ou. Thoimo ni thangsa yagma bai rangma le ang sei hing sa ou. Thoimo ni thangsa yagnaima bai rangma le ang sei. Thoimo ni thangsa yagnaima rangma le ang sei hing sa ou. Nai di, chung are khe chung nai na, abo Jerusalem kuarenouh tangmo le Moria hathái se. Moria hathái yo tangmo kuarenouh se. Nai di, abo Moria hathái le taisi yaphang wo Abraham, Isak no mungdali ri ni hingmo zaga se abo Moria le. Abo Moria hathái yo se Jerusalem kuarenouh pho tang ou. Solomon ni kuarenouh pho abo aro no tang ou. Yar mi chung siyama le kmai sing khe, abo Isak le chung mai ou, bung le kthoi ni sosamo ni bthai mano. Kthoi ni sosamo ni bthai mano. Hebrai bsung 11 ni tang 18, tang 19 pore na. Abo bsala ni keha khe sa ou, Isak ni deing yo achainai se nini bsa rao ni mmung nung yag nai. Isor le brouh kthoi no soite se sosa ye lamai ou hing ye Abraham le choung ye la ou. Are ong mi sa ye tong khe, Abraham le Isak no kthoi ni pherao ye mai mi no ong ha. Nai di. Bo chung srai khe chung mai, Abraham no Isak le kthoi ni pherao ye mai mi no ong ha hing ou. Kthoi ni pherao mai mi se. Tini bung kthoi se le thoi ya khou. Kchusoyang Isor Isak no Abraham mungdali ri ni phuh wo mthaoh no hoih ha. Bo se arphuh kma, symbolically yo bung le kthoi ni bahcham no ha. Kthoi ni bahcham se. Abo zaga le tei se khe Moria hathái yo, Jerusalem kuarenouh tongmo zaga se. Are mi se Israel le sa ou, bo kuarenouh wo se kthoi ni sosamo mai ou, jonom thangmo ma mai ou. Mami ro se Isak pho bung thoi ye thangmo ma mai ha. Are se, taisi yaphang wo Jihudi rao le jonom thangmo zaga le boro mai se khe abo kuarenouh wo, abo Moria hathái, Jerusalem kuarenouh wo se mai ou hing brao le khathoi. Are se Jisu khe sa ha, abo thoi ye thangsama le abo kuarenouh ya, aini thing yo se, aini thing yo se tong ou. Ang se jonom thangmo, thoimo bai thangsama ni rangma le ang sei. Are Jisu Khristo le sa tong. Nai di, abo kuarenouh ni joto suh tma tma samo ong, abo khe bung sasaoh no thepha ye sa tong. Bung sasaoh no thepha sa tong. Yar mi chung nuhkhouh ha, kesni point no chung nuhkhouh ha. Jisu Khristo bai abo kuarenouh krunglaimo chung nuhkhouh ha. Bodei khe se chung nuhkhouh ha, Jisu Khristo le abo kuarenouh ni prophecy so se. Prophecy so se. Are ong se nai di, Jisu jokhon ni Calvary cross wo thoi phuh wo, nai di abo Jerusalem ni kuarenouh le khaohnoi khe chih khau thanng ou. Ri sungbeihmo abo smai boundary yo sungmo ri khaohnoi khe chih thanng ou. Mami, je Jisu Khristo Calvary cross wo thoi ha, abo kuarenouh pho buphaih mi se ha. Abo mangthaoh phi ya ye abo, abrao samya simo, chati nouh ni abo kchama ja pho thoi ye thanng ou. Nai di ro chung tre thai se ma le, abo samya abo kchama ja ni lem le, Jesuh pho thoi ya. Abo tre tre abo central lamp ni khui tre tre abo kupi rao no le kupi no hing phi sna, abo lamp no le thao ma lusing ou, olive thao lusing ya khe chung sung ya. Bo se abo central ni lamp no le omo se chung ye tong ou. Omo se chung ye tong ou. Bo se Jisu Khristo jokhon abo Kalbari cross wo thoi phuh khe, abo central lamp pho se thoikhaoh tham song ha. Thoikhaoh tham song ha. Mani jang Jisu Khristo Kalbari cross thoimo panda wo, abo sames le Jisu ni mari ongmo panda wo thoi tham sa ha. Teibo Jisu Khristo thoipai phuh ni pore wo, Israel rao abo sames jati no brao msung ni hing ye olive ni thao rao pho betha lusing ha, arphuh msungmai ya hing sa ou. Arphuh msungmai ya. Ami Jisu Khristo le abo korai no tongsi ya. Kchusoyang Isor abo korai no tongsi ya. Abo ni bthai ma se. Bung le joto ni panda lama phiao ye ri mi se. Tei si yaphang le abo korai no thanng se, bera rao bai khe se sasaoh ni pap no phim ye kar khumi ou. Himba taoh le Kchusoyang Isor se bung bera bsa ong ye, bamsa goba go ong ye, bung se oso keha bai khe Kalbari cross wo thoi na. Bini se chung jonom thanngmo ma nma. Are panda se abo mondali tre ri nang si ya. Aro Jerusalem korai tre thanng nang si ya. Bodei khe se Kchusoyang Isor le tei si yaphang wo, Israel rao ba Jihudi rao, brao joto suh abo korai no wo brao mondali risa phaimo le Jisu ni mari se. Jisu ni mari se. Jisu Khristo ni mari no se brao tangsa ye tuisa ye ma phai. Jeng Jisu Khristo phai ha, tre le korai no nang si ya. Tre korai no nang si ya bo le. Are panda se abo korai no phouh no khe chihsoi thang. Jisu Khristo jokhon singnoi bini cho khe, abo ri sungbeihmo, ktharther zaga ni ri sungbeihmo chihsoi thang ou, akhe abo sames pho se thoikhouh ye thanng. Bodei khe se chung nuhkhouh ou, abo Jerusalem ni korai nouhba, abo Solomon ni korai nouh le Jisu Khristo ni mari khe chung nuh. Ani asa khe nrao bchi nai hing ye. Nai di next class wo tong tui ye chung salai na. Bo Mousi ni ritangbu, abo pho Jisu Khristo ni mari se. Abo ni kautma no chung next class wo tong tui ye chung salai na. Ami no, nrao no ang kaba ou, bo channel no subscribe khe di, akhe share khe di. Chung khathoinai rao, chung Kchusoyang Isor ni kauthai chung si ye chung toruh toruh khe chung phola wo tongnang mai no panda. Khakchang tini nrao no, abo khe Isor ni kautma thai thani salaimo, gothe mai chamai tong ye joto no struggle. Khakchang.